Biyang ti tao. Naimbag nga oras mo, Mesay. Mabalintag pasyar. Saan? Jak pagan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kan may sa, addan nobyok, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwa kasing mangpat. Ni iCard, nobyok. Ha? iCard, ni Nanang. Naimbag nga orasyon, Nana. Ay, kastamot, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo kaday nga gamam mo iti insangpit mo, lalaki, anak ko. Nabayagan na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gaya nayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin? Saanan nga gawid ni iCard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anak, agdin na kayo, adi kayo pinagkasal. Agkasar kami to, ano da kwartami, tatang? Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpat-mat ni iCard, tatang. pasensya kayo. No maibagak ti kapaliiwak. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo, matan? Amon nyo pa'y matngamin nga umuna ti ugali ti may sa atao, Sayo kad ngan ti kinatao na. Daka mo, Messi. Ngam talagang adayo tirikna kiti deja tao. Panagkaw-kawas na lain, kaya magustuanan. Kaya uwang gayam. Maklon na ka di anak mo. Wan, tatang. Tadamo mi pailaan nagamam mo. Imbagakon kun kuha na amay saka single mom. Kahit Nakasaga na kanumat nga agbalin nga mati anak ko. Ipatag na kanu kaspud no nga anak. ay, sabay ko mga raw takasta anak ko. Mangantayon ay card. Nakaluton ni Nanang. Pauna ang munda na ng kantatang mo amangan, Messi. Mauditan. Ha? Apay ngay. Umay kikit din. Tapno aglalang lang tayo kada Nanang kantatang amangan. Mabayi na ka makisango kadakwata. Isong agpaudit ako man. Sige nga, Rod. Inak ibaga ta umunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan ta gastos para iti panagkasarda Messi kan tinobyo na. Kastabi lang, tinapanunod ko idita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Ngam orasan gaya may. Anyat kayat mo asawin lakay. Sanay, tadyak kursunado na yung lalaki ang parang itarakta. Adayaw tiridnakin ko ara. Kaslasa na mapagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para iti pagbiagda. Naglaingin nga. Uray ata nagagatmat nga agaw awir ni iCard, tatang. Uray awan trabaho na. Kaya mo asawan, sikatag trabaho, tani iCard tagaw awin, kasta. Ay na, adun ti kasta ita, tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay lalaki ti agaw awir iti anak da. Aniya? Ay, anak ko. Amangan lumaulit inapasama. Nataer na iCard. Amangan nulukwan na kantulang da dyan lalaki. Amangan nusalasik ka tinubya na. Anyat panagkit tayo iti nobyok, tatang. Manangal lilaw? Nasingpat ni iCard ko naklangarudan. Di mo pa'y una, mamo, anak ko. Nalaka, tiagin sisingpa. Nalaka, tiag pamarang. Basta nasingpat ni iCard, tatang. Period. Day talaang ti may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto ako. Mabisin ka din. Saan pa'y iCard? Madamdama pa'y, taginanak pa'y. Ala, siya kung timangikat iti sapatos mo ba kahit, Nagsingpat ka talaga, iCard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka na, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko naman. Ada dya silita. Agay-ayayam. Ano sam nga awiran ti anak ko, Tani, adamat trabaho. Agrisay na ko man ngam sayang mat. Ay, talaga sayang, Narigat ti makastrag iti trabaho ita apanawan.
Kasla kanya. Namin ano ako na nag-apply ti trabaho. Ang awan mo't lang mga awat kanya kon. Sana bali ha? Jack baybayan ti anak mo. Anak ta ko na kuma. Agyaman na kay card. Ano sa kong ti sales lady, ijay grocery. Tanasing pat dagiti amo kay Jay. Sikak ko batik kayat ko amanugangan gardaw. Ngam sa bali mo tinayat dyan na kami. Unya rin tata. Ang sana bali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Bakit di abaraw? Sabay ko mata sinaan ng tumulang di dyan lalaki. Saan ba kaya di dyan lalaki para itanak may baraw? Nagsadaw. At dalay di balay. Ni Misay tagtrabaho. Ngam isugi din di para balay. Madlawas sa daw di dyan lalaki. Apay no agsapol kamot iti trabaho, baro. Adaak mo't ang mga awir iti apo ko, me. Kuha, ada tayo ruraya ka trabaho na na. Ada pagtrabaho. Ang inton umay abulan pa lang. Kasta aya. Wala na. Iso kabayatan ti kawan pa ti trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Macy. Ay, nasaya at nga rod ano kasta. Tane, manumutlat sweldo di anak may di grocerya ngay. Basit laang barok. Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Una na. Agtrabaho akon inton umay abulan. Man nakibiyang lawo na itagiti dadakkel mo, Macy. Masikuran da iti kaadak iti balayo. Ala, di mo ikaskaso ida ay card. Bagbagaman ida. Saan mo't akas siya ati pa nagsasaod da? Iparupa da mo't launay asaan dak akayat para kan ka. Mala, kasaritak to ida. Apay ngamin aya, masikuran kayo na awan trabaho ni iCard nanang. Ure awan trabaho na ata nasingpat mat. Iso ti mga awawir iti anak ko. Kan awan bisyo na. Adala ang dito yung nagtibalay. Ala, pasensya kan no nakaisawa nga iti nakasairan tirig nana. Nagdamagaklaan mo't anak ko. Di kay ngamin makibibiyang kada kami taadamat trabaho. Saan kami mat apapakpakan kada kayo? Ngam, tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay, nasaan ka di akasta, anak ko? Mala, siya kung tagkid daw iti pasensya. Saanan maulit dayjay. Makabulan ng tinapalabas. Hindi matlatag trabaho ni iCard lakay. Ala, may abaw. Di mong damagan dahil taking kwada. Tabangan magipulong man ang kinimisay. Kit gurain na tanto man ang tiyanak ta. Ay, makapasakit mo tar aramidan ti anak ta. Mas isakit na jay nobyo na ngamdata dadakkel na. Ay, tagarog kay. Ay mala. Sapay ko magaroon. Tagpaiso na singpag tayo dyan lalaki. Sapay ko tawan to ti pagbabawyan na iti udi na. Taga-anong di asawa ni Macy, tata? Saan na nga asawa na dyan? Tasada nagkasargan daw. Hindi minto ina pagkasaran nga uray anyat mapaspasama. Agdindin na damot ng tata. Uray itaw dawat ko nga ron, asapay lang ko matagsinadan. Anya? Apay, paditi ugali di manugang yaw, tata? He, diyan mo. Yung madlaw nga ginsising pa lang na dyan lalaki baraw. Agawit ako man iti palay mi, Macy. Di mat imbagak nga inton may alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga mintimbaga ti boss ko. Jack pa'y mabalin ti aglangan ita. Tanakalib pa iti maysa akadwami iti grocery. Uray da kami latang arodan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatagan ti anak mo kanya. Kasla maikawak mo tano Jack makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit iti lugar ni. Di ka madanagan, tadyak baybayan ti anak ta. Ala, di nakatasapulan no, Rabi eh. Saan? Tadak man. Malaksid no awanak. Siguradong agsangit. Adak mo takadwana. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay Kan agan-anad kayo iti biyahe Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta.
nakarubot na ay kad kanya po ko tabagay. Papananda. Awagan taman dya anak ta. Tanak ko na ni iCard nga agawid da jay lugar da. Katimpakada na kanukan ni Macy dya apo ko ta akadwa na nga agawid. Anya? Ala, awagam nga ro din ni Messi, bakit? Hello, Nanang. Apay ngay mawag kayo, kat ni madamati trabaho. Pudno aya, pinalubusan ni iCard ang mangyawid iti anak mo. Anya kayo matan aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo itinobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga agawid di lugar da, tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rod. Bye. Grabe matagiti dadakkel ko. Kaano nga tanga minamaklon da ni iCard ang manugang da? Awan na talaga ti panagtalag da itinobyok. Di dala amo no kasano ti kinasingpat ni iCard. Napankan aya ijay lugar tinubyam, anak ko. Napanak man kan saan, dakkel lata ti panagtalag ko kani iCard tanasingpat day jay. Patsyak adi na baybayan ti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uri ko man kadwada ka nagawin. No kastamat lang awan panagtalag yung itinobyok. Pumanaw kami lang dito'y balay. Ha? Nisa na kasta, ha? Siyempre, nabit kayo pa'y anagam amoy tinay dyan lalakay. Normal lang, nagdamag kami anak ka. Taintalik mo kinkwana dyan anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapul kami langan iti sa balay apag naidan mi, tatang. Ay, talaga jak makontak ni iCard. Apay nga tan. Jak maawagan. Kumusta da nga tan iti anak ko? Macy, naawagam ka din ni iCard. Jak makontak nanang. Awan na siguro ti signal iti lugar da. Apay no surutam lang ni jay lugar da anak ko. Ha? Kwa, jak mo ti pang surutak kada kwada. Tadyak matamo ti lugar ni iCard nanang. Anya, kunak man no amom. Anya nga address ayata sa pulan tayo. Jak nga rut amo nanang. Nalipatak dyan bagana idin. Anya, ay nalala, awagan manan bareng makontak mon. Tatang, mananagan akon. Jak makontak ka talaga ni iCard. Daitan ti bagbagamikin kami say. Natangkin ko mga minti ulaw. Hintay ko man nagpatulong iti otoridad tatang. Sabali ti agparparik na kanyak. Madanagan ako ni ti anak ko tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko ba ti anak ko. Di mo ko mabaybayan po. Ala. Agkalma ka lang, Grace. Di ko nagdandanag. Tama nga nun niya ti mapasama kayo ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay kan pulis ti amay. Makitinulong ta kano nga agsapol iti apo ko, meng. Baro ano, meron ti umawag. Hello? Hello? Sina ka din ni Macy. Dahil na nakitimapukpukaw ng uping. Wan sir. Sino da ka di? Nakita nga may cellphone number mo itinay-post iti social media. Isungay nawagan ka. Natiliwan tinangila ko iti anak mo. Kaya tata ka na kami ti uping. Anya? Oh, sa dino di ayan yo. Ti anak ko, kumusta na? Sinasayat. Agsasarak tayo, balasan ko. Oh, anak ko, agyaman nakita na kan. Nakita ti post iti social media. Sakpay ngay masidag na dyan lalaki ka na kami nga asawa. Iso, anabigdig ko. Ilaklako na ti anak mo kada kami. Kaya kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntakon dagiti pulis. Iso anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Yaman kami unay ititulong nyo, sir. Ay nanay, baglakit din. Tada kayo ti inasip ganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagman.
Isumagyaman tayo iti Dios, tawan tinapasamak iti ubing. Agyaman tasim marungkar ka diti pagbaludan, Messi. Kailiw ka ngamin ng unay. Anay ko. Imayak, saan atap no makiiniliwakan ka, traidor? Anya? Inayat ka iti husto. Iso nagtalaga kunay kan ka. Ngam, apay niya inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. Pagawanan na ko ma. Nakulapan lang ti panunod ko iti. Isanudyo ko man ti darom yung kanyak. Saan ang mabalik? Ikarom ti bunga ti inaramid mo, Aykard. Gapoy ti dayta nga inaramid mo. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, mangantayon. Nay, anak ko. Nagadayaw tinakaiturungan ti masang mau. Pampanunutak namin tinapasamak, tata. Aging gaita. Kasladyak pa'y lapat dyan ang maaramid ni Aykard ti kasjay. Nagtalagak iti hustukan ko, ana. Apay ana aramid na ti kasjay. Adal kin ka tinapasama, anak ko. Di ka basta talag iti saan mo unay nga amwa tao. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana. Wen nga rod, tatang. Aminado ak iti dayta. Nagbalinak abulsak gapukan ayat. Kat pakawanan dak ko ma, tatang. Nana. Insaksakit ko day jay atawa. Jak dimngag iti pambagbagayo kanyak. Gusto kayo gayam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga barwanan, anak ko. Lipatan mo din na palabas. Basta inton maminsan, amumton da aramidem. Di ka basta agtalag, iti saan mo unay nga mo at tao. Wala nang. Nagdagipakon akanayon dagiti pambagbagayo kanyak. Ala, ti pagyamanan tayo. Saan ngayon tulok ti Diyos ang nagbaligi day jay nga Aykard itinangisit a plano na. Naimbag nga oras mo, Messi. Mabalintag pa siya. Si kamat gayam galdon. Nabayag adi ka imimay dito'y balay Ala, sumra ka. Agyaman ak, Messi. Inuray ko ngamin, makailiw-liwag ka. Kasabay ko, ma, nakalipat kan itinapasama kiti kalabas. Wen, linipat kon day jay gardo. Nakailiw-liwag kan. Wen, Nakasta, mabaling ali nga ituloy ko manin tagaram kan ka. Nakababayhin gardo. Ngamin, pinapabainan ka iti kalabas. Awan kanyak na jayan, Messi. Saan ko sinakit dagi jayan bagbagam? Taruming bawlat ta ngamin tinalaos a panagayat ko kan ka. Gardo. I love you, Messi. Sigurado ka, kaya't naklat na. Nga orekas dyan tinapalabas ko. Uwan, Messi. Ora asino ka pa'y. Ayatin kan tulat ta. Basta, awan sabit ha. Gardo. Naklonan na. Ikasar ka takos. Kas pamanagnag ko iti kinapudnukan ka. Kat nakasaganak matatumakder nga amat anak mo. Ibilang ko apudno nga anak ko. Nasingpat ka abaro, Gardo. Kan nagagat ka. Kat nagasatak. Tasyak tinakariknam iti ayat. Gamin, noar arigan. Ano ti babalasang dita? Amabalin mo nga arman. No apay asyak pay laang tinapilim. Siga nga na talaga tayo ayatak, Messi. Sige. Tangay, napanagnagakmatan ti kinapudnom kanyak. Babaen iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan kan, Gardo. Ay ayatan ka mat. Oh, agyamanak, Messi. Agkasarta nga, Rude.
Dumngag iti pamagbaga dagiti kakabsat, wenno dagiti nagana. Napatag ka kadakwada, iswa bagbagaan da ka. Alaga gayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos dangina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello kada kayo papagayam na imbag nga orasyo amin ngawan labas. Sapay la kumatan nakaradgad kayo itakan nito, itian yaman nga raramidan kan sa dinuman nga ayan yo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo anilo, sa napudpuno anagan. Ngam sakbay nakablaawan tayo pay da Mira Luna Facon di Tatarlak, ni Vance Ambo ni di Tatagig City, Susan Ronquillo ka ni Oscar Mejia di ta Victoria Tarlac. Kastiman ti surat ni pagayam nilo. Dear Manang Biyanang, may papan kada kami nga upat ti pagtarayan tu istorya. Siyak, ni nanang ko, ni ami nga ex ko, kanti ama na ni Tata Jimo, sanda pudpudno anagan. Idi baro akpay, di nakayat ti ama ni ami para kenkwana. Kat kastamet iti inak, di nakayat ni ami apara kanyak. Isuasan kami ang nagkatuluyan. Adda nga rudan bukod me a pamilya iti ex ko. Ngam jak laim pagarop, nga ginayat dagiti dadakkel me iti ex ko. Ket jak pulos kanunungan dayta. Rugyak ti agsalaysay. I love you, Minda. I love you too, Jim. I miss you. I miss you too. Ay na, nagpintas ka, Minda. Ay na, nagtaer ka mo, Jim. At dandali na pumanaw ka. Ipagdakngay, makita na ka no rumwarat. Ay, hunan niya. Mala, umay ka, tamapanta iti silid ko. Aglumang ka iti dakla kabinet. Malala, darasa yung Minda. Nakaluto kayo, nanang. Inapuylat na luto, Klina. Agluto akpay la iti masida. Ay tinasayaat, ingkapay la maturaw. Tariingang kanta, no makaluto akon balasang ka. Alan, ayabam ti asawam ijay salas. Taingkay pay la maturog iti silidyaw. Apay apaturugan na kami ngay, nanang. Tapno makainana kayaw. Day of the asawam ita. Iso at pagina na umot Anya kay Minda, babalin ko ka din ti rumwar dito'y silid mau. Adada ijay salas. Makita da ka no rumwar ka, Jimo. Anya, kay pag nakngaron a rumwar ngay. Ay, day tangarod ti parikaw. Nangatumit nga minto'y tawa ti silid kaw. Ay. Ang mga numapilay ka no tumpuak ka. Awan agdan yu aya. Taing kay kabel, ta iso ti pagnak arumwar dito'y tawa. Makita da ka dagiti karuba. Ha? Aga-asidag ti babalay dito'y. Sapay pasig at ismusa ti karuba dito'y. Iso atay mingan talaangan no nakaturog da. Ta isunto ti iruwar mo dito'y silid ka. Ay, sige nga raw. Ay, nagriga mga minan ayat ti kastaw. Ay, napay mga min aparitan datang agin nayat. Wan nga rod saan tamitin a minor di edad tapno paritan da. Yak amaw kadagiti anak ta. Di na siguro kaya't nga agragsak ta. Rabihen nga mapay nga ita kayo lang nga sumangpet tatang. Nagkuyo kayo kademanan kanena namin da. Napnapanan nyo manan. Apay ayan, nagkuyog kami. Tagayan ayat kami nga ron anak kaw. Natang kan ti ulo yung nga. Na. Imbagak lang arudan nga leklikan nyo ti makisinarakan niya na. Anya teraramidan nyo? Talagang awan dengdenggan nyo? Ay ayatak ni Minda. Ket ay ayatan nakmait. Naging inayat kami nga ron. Laklakayan kayo nga makinayat kayo pa lang. Di kailangan agbayan iti kastangar aramidan nyo. Bakit?
Apay akanayon mo nga untan ni tatang. Mapukpukaw sa mo ti respetom kan kuha na iti kasta nga aramidan. Talaga nga mapukaw ti respetok no natangkan ti ulo na. Baybayam nga minan iti kayat ng aramidan. Mawatam ko ma. Takasapulan na ti kadwa iti panaglakay na. Adda tamat nga kadwa na. Anya pala ang tibirokan na. Ititid tamat namin nga kailangan na. Sa balilat tamat ay adda kabinadang na iti biyaga. Bakit? Mayat kit di Tapno adda kadkadwa na. Ken tapno agbalin ang naragsak ni tatang. Basta diyak kayatan nga mga sawa. Adula amin data. Anya dyan danon ti karuba kanya na na? Nagpastrag kay kano itilakay diti balay? Ay kwa, jay delivery boy day chay. Adda ngamin in-deliver na nga order ko iti online anak kaw. Imposible. Delivery boy, may saldaw na tao eh. Nagpupok kay kano iti holde diti balay? Amulatan na ni Tata Jimo day jay. Anyat araramidin nyo diti balay iti may saldaw. Ay kwa, nagis-istorya kami laang ba't anak kaw. Pinagmeriendak laang iti popcorn ken mango juice. Kuna, matasinan yung day jay boyfriend yaw. Hapay ta nagtangkan ti ulo yaw. Awan amaw, adakas iti panakirelasyon ko kini Jimaw. Agpada kami anawaya. Awan daldala pusen mi ataaw. Apay aparitan na kamakin na yat. Nadamot pusok nga agayat Apay, gaputa bakit akaon, awanan riknak nga agayat. Ay nagbidot ka. Iso adi nakpakibiyangan iti kayat kong aramidan. Adamot karbungak nga agayat ken paayat. Una, nga midara armak ti anak na iday. Kunamlan asino amang tagtagibasit kanya. Ibagbaga na kitadyak kano kabaalan na suportaran ti anak na. Nagadaw nga kakasakit asarita tinangagak kang kwa na. Pinapabainan na. Kung linalais na. Ala huston, di mo lagi pun tinapalapas anak ko. Kung ibagbaga na pa sa dutak kanaw. Tawang permanente at trabaho giday. Linalais na dagi atata Jimaw. Ala, pakawano mo ni tatam Ajimo anak ko. Nabayagan dayday, napalapasan. Mga baruanan tayo kuman anak ko. Tauray siyak, sinupladaak idi ni aming anak na. Adumot laang timbagbagak idi ang negatibo may papankan kwa na. Kawain, tadiyo kayat ni ami idi apara kanya. Kadi na magkaya ni Tata Jimo apara iti anak na. Sana balay tadan asawam. Nasingpet nili na nga asawam anak ko. Naawat kung tigasat ko idi ka ni amay. Linipat ka. Tanili na nga asawak itanti talaga nga ay ayatag. Ngam itataagayan ayat kayo ko ni Tata Jimaw. Ay, maipalagip kanyak ti panang tagtagibasit na kanyak iday. Iso asinaan yung dadya alakay. Tadyak kayat apara kada kayaw. Kanayon mo nga ungtan ni nanang. Nakakaasimag. Nakaululimak manan. Kat nagpupuk pa yan iti silad na. Kasano adyak ungtang ka nagtangkin ti ulo na. So, kira ba bakitan? Una yan ti kasta pa nagsasaom. Inamday jay. Ngam kasla ubing nga ungtang. Bakitan na makiboy-boy, friend? Gilagbain. Anya ko matidakas na ngay. Katustumat ko nana. Adamot puso na nga agayat. Kababay nga raud. Isula bakit akas dyan dito lugar tayaw? Kita madagiti daduma babaka dito lugar tayaw. Hindi lamapan makilulwalo tiraramidin na. Adumot ti bano ababaka dito lugar tayaw. Ang saan damot amapan makininarim kita. Tila nanang tikas jay. Baybay am kadilat na. Inton ko nagrebel din ni nanang. Aw. Bakit han? Nagrebel day. Imposible ay. Asino man ang data katiteksyo ay atatang. Ay kwa. Ni kumpare. Nan, kataak man data silpon yun. Apa nga sinigawa mo nga ti silpong ka? Baka nalipatan nyo nga siyak tinanggatang tidato nga silpon yo. Kunak, tubayakat nga ni nanamin daman ng katiteksyo? Manipod tata. Hanyon nga maigaman dato nga silpon. Pengay. Anya usar nga anak ka. Uray saan kayo nga agsilpon? Natangkan matlang ti ulo yo. Sinaan nyo pa yung umuna ni nanamin da sa kunto isubli datoy.
Apay ayakas ta ka anak ko. Awam mo dakes na, wagin nayat kami kan hinanam aminda. Ay na, pinapabay na anak da dyan nga na namin day, der aramunak ta anak na. Sa tadta, makirelasyon kanya yo. Ay na, napalabasin day kay. Andan asawam. Anda mo din asawa ni Nilong anak na. Ay, lipatan tayo kuman tinapalabas anak ka. Ay, agmove on ka kuman. Ay na, nabayagan nga nakamubunak. Nga maditinakam ko iti imbagbaga na iti kanyak. Agbibisi na kano iti lalaki. Agaraman na kano nga makiboyfriend iti anak na. Hanak kano nga maibagay, tagwapo. Idinto ta siya kat hanak nga napintas. Ha? Masurunak no malagip ko day jay. Ala, lipatan mo day ta anak ka. Yung kay mga nanang. Nangang kamay. Apay adi kay mapamangan. Jak makapangan. Nay, apay akas lang naliday kayo ngay. Hindi problema yaw. Jak makontak ni Tatam Ajimaw. May saaldawon asaan ang nag-text kanya. Tataji mo manahin. Yagyo man laday ta silpunay nang. Ay na, yag mo ta cellphone ko Tamangan no ag-text ni Jimo no madamdama anak ka. Ila ko kung dito silpaon. Nilaw! Isublim ta cellphone ka. Ni Jimo ti agpay-payapay iti kalsada. Wen, umaya kung Jimo, urayan dak dita. Nukasta, kinapture damit ti cellphone mo, Jimaw. Ay, wen binday. Sorry, ano di ka natiksan, wen. Okay lang. Uray siya. Inala ni Lino ti cellphone ka. Ay, talaga kaya tatapag sinain, dagiti anak ta. Wen nga raw. Anya nga ta ti aramitan ta. Ay, agtaray tansan. Anya, papananta kumangay. Kumporme di kan Anda makidi kwartak ngay dulduling kao. So taramatin tang agtaray. Sigay, sikati makaamaw, Jimo. Di ka madanagan. Tadamot iduldulin ko kwartak. Pag nayunin tanti kwartata, tapno at aramatin ta. Sige nga rod minda. Kahit kano nga rod nga agtaray ta. Intod bigatain. Pumarbangon ta. Tapno makasapol ta adagos iti pag naidanta. Ada dito ni nanang kaw, amay. Awan, nukasta pati ni nanang mo. Awan, mapukpukaw. Ay, nagkuyog da nga rodakin ni tatangko. Siguro Nay, napanandangay. Diya mo Ay, makapada nagmadagi diya nga tatao. Dadya tumat nga nanang mo, surut-surutan na ni tatangko. Nagpadadala ka ni tatang mo, Alpasan ti panang umsi na kanya, iday. Arman na magayam ni nanang kaw. Diya inamkit diya, inuy-uyaw na kaidi. Kaya't nakmat gayam tatang agbalin nga syuman. Mangibabayin dagi diya nga duwa. Bakbakatan kan laklakayan dan ngam suker dapay lang. Ano satan ato'y basita pag naidan ta dito ilay, minda. Mayat day tuyin, tadwa talaan mo't nga agnain. Di ka madanagan. Tano bumaknang ta. Gumatang tanto iti house in lot. Libre mo ti agarapaap, Jimaw. Wala. Ket di ka rigatag trabaho. Tapno adda pagbiag ta. Agtinulong ta, Jimaw. Tanapigsata pa imot nga agtrabaho. Agtinulong ta nga aglako-lako di ta sangwanan to'y balay ang nagabangan ta. Nagtarimot ka no dananang kanti ama ni amay nilo. Huwag ka nung araw. Unay ka dagiti nga duwan niyaw. Di dalagbain. Isudan tilinahon tingiwa dagiti marites dito lugar tayaw. Bakit kinlakay anak taray kong kunada? Alam, may amon ti ibagat ti tao. Aglabas tumat laday ka. Palubusan nyo ngamin idan nga agin na ya, tapno malpas. Mauman tumit lang ti tao nga agsao-sao. Ha? Diyan nga rin kayat? Itikas na nga aramidom. Kasla nasakit pa'y latinakam mo ita. Gaputa saan ani amin tinasawam. Nya? Samot
Si ka nga rod ay ayat ita ba kay? Apay nga rod sakit pa ila tinakam mo kin ni Tata Jimo ay. Tadi nakakayat idi apara iti anak na. Ay, kwasa na kasta? Diya lang amin malipatan, ti panangumumsi na kanya. Iday! Ay nalakay. No anyaman dagiti saan mo ang nagustuhan kan kwa na iti kalabas. Lipate mo. Palabsam latan. Maditi agi mulmula iti sakit tinakam. Ay. Itad mo latan ti pagragsakan ni nanang tabakuteng. Iso apalubusa mo no kayat namanen ti makiasawa. Kasanungay. Umadaning ti panagabrod ta ba kay? Wan nga rod dyan, no. Naimbakit di ata may sala nga pagilyan ti pag-abrodan ta. Wan nga ron. Ken may sa ti pagnaidan tayo jay. Barang ijay ta na makabukal iti anak ta ba kay? Ay, wanan niya. Sapay lako nga rod. Hello, Tatang. Kumusta kayon ngay? Agsakit kayo kanumat. Agpaiso aya. Wan nga rod. Ay na, pasensya kayon Saan kayo nga maasikaso? Adda kami matngaminan ito yung abroad kanila kay ko. Hey, di nagpakadanagan dito. Tanda ni Nanam Aminda mga asikaso kanyak. Ha? Iso tinang hospital kanyak. Iso timang bambantay kanyak dito hospital. Kasta aya. Sige, pakibagayo nga rod kanina namin da. Tadakkel ti panagyaman ko. Gapoy ti panangas asikaso na kada kayo. Wen, dingdinggan na. Naka-loudspeaker to cellphone ko, anak ka. Ay. Tatang, agpawitak iti kwarta nga aramatan nyo Gawa na. Inagan mo kanina na maminda. Tayo sumto ti mangirwang. Sige nga rod, Tatang. Agpaimbag kayo niya. Sige, bye. Bye. Anya. Kumusta ni Tatang? Adda pa lang ija ospital. Ha? Kakaasimot ni Tatang. Awanak nga mga sikaso kanya na. Sana bali tadamot ni Nanaminda ang mga asikaso kon ko na bakit? Ay, dakkel gaya mga katulungan ni Tatang ni Nana Minda. Isumay. Agmay sakamot ngamin nga anak. Awan kamsat mo amang tulong kumaka ni Tatang iji Pilipinas. Ay, awan nga rod Kasto gayam tirigat na awan kamsat mo. Awan katulungan mga asikaso itinagan na. Agpaimbag kan, Minda, Uy, Jimo. Ay. Naarbisan at ngamin idi kalman. Naging bagak tumutlaan. Malamang ang kangarunain. Agigup ka iti sabaw ti tinula. Agsida ka iti natangan sagpaw ka. Tapno pumiksa ka, wain. Agyaman ak, Jimo. Nanang, kumusta kay ngay? Ay, agyaman ak tayo may kaanak ko. Kastoy agurigura. Ngum aging bagak mutlaang. Nagpakadak iti trabaho. Kakuyugon kaya mapan iti doktaw. Ay, naggapo kami iti doktor Baraw. Kinagatang kumutentiagas ni Nanang Mau. Iso di ka naglangan iti trabaho. Tasayang tel daw Mau. Sa account ti mga sikaso ka ni Nanang Mau, Ay. Mabitlaan. Ada umaw-awag. Ni maamay. Ay, excuse me, Barok. Hello, anak ko. Hello, Tatang. Kumusta nga ni Nana Minda? Hey, agurigor pa ilang araw. Agag-agasain. Anda dito ninilaw. Sinarungkaran na matiin na. Ay, kasta aya. Pakaitid yung man nga ruda ta cellphone kanya na. Kaya't ko nga makasao. Ay, kauna. Ay, Nilo Barok. Kaya't nakakano ang makasarita ti anak ko. Nukusta? Maawat mo ni Nanang kao. Kas may kadwang asawa ni Tatak Mau, amay. Nelo, katsapay kumaata kasta kamat. Nabayag akayak ko nga ibagadato yung kay.
nauna anak iti bain. Ngem nakitak ti kinasingput ti amam iti ina. Iso nga, anya nga tano pagkasarantay dan. Agpariso! O sige, kayat ko data nilo. Nabayaga kaya ko ida pagkasaran ngem si kangarot ti pampanunutay. Amangan ko nakno di mo kayaat. Kayat ko Tabayat ti kadak dito adayo kat ninanang mo ti mga sasikaso kanita tangko. Nadungo ti inam. Agpadadaan na dungaw iti tunggal may sa amay. Wan nga rod, agbinbin nantay da no agsakit da. Ibagam nga rod kanina nang mo tagpaimbagan tapno makapagkasar diyan. Ay kawan na! Ay, kamo dyan na namin da. Agasawa ta na talaga. Nalpasan ti kasarta. Wan nga ron, Himaw. Kat agyaman na ka. Tanakadungdungo ka kanya. Agyaman na magkang ka. Agyaman na taintin na kati apaw. Akat ako na ina ikaw. Aging kat mauding nga angas kaw. Kasta akmata. Kat nakaragragsakat. Ngamain, saan na kun akagura ti anak mo? Kat saan nakamutin akagura ti anak ka? Aywan, Minda. Nagkikinaawatan tayo amin na yun. Aywan, adayang pawit ni amay apaghani munta. Anya, aghani munta pailaan. Siyempre mo't kakaskasar ta nga ron. Daghani munta. Nagkasar nga rod nanang kantatang, kat bayat ti panaglabas daw, nakitak no kasano ti panagpinatagdadwa. Saan daan agap-apa, no agapadaman, pinasugnod laeng. Ngam, maurnos damit ladagos ti bagbagida. At dapay lay jabrod da ame kantasawa na, kat dananang kantatang, dagnanaed iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo, Nilo. When pagayam Nilo, rumbang la maawatan tayo, dagiti dadakkelyo. Ta saan matla dagiti ubeng ta dakarbangan na nga agayat, ken payat. Ure asino, ta amin tayo nga road, adda puso tayo, amakarik na iti ayat. Kat kasapulan siguro mo't adag iti dadakkelyo ti katakunay da iti panagbaket kan panaglakay da. Kat maragsakan akmat para kadakwada. Kastamutan kada kayo nga anak da. Ta pinarot yon tinaimula agura iti barukong yo. Kat nagkikinaawatan kayo aminan. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Nilo. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kad Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Biyang di tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Tatang, pagkawanin da kuma. Nay, anyat ikid daw ang iti pamakawan anak ka. Masikugat, tatang. Anya, ibagam ko ni Robin tagkasar kayo. Di nak mabalin ngay kasar. Gaputa damat kaya manasawa na. Adanin kasar na, tatang. Tiyawanan pa na lalaki. Ibagam, takayat ko ang makasarita. Awanan ka itibain, Robin. Tata, pakawanan da ko ma. Imbilang kan asan asab-sabali ka na kami. Ngam kasto iti isubad mo iti kinasayaat ni ken ka, ha? Sorry, tata.
Apay ngayon libak mo ti kadat asawa. Nagtalakakan ka. Pinamatinak adi mo lukwен ti anak ko. Tata, inayat ko unay ti anak nyo. Jackpot yan day ta. Linukom lang ti anak ko. Iso pumanaw kan. Ha? Pumanaw kan kuna. May salang ti agbalin nga asawa na awatam. Ala, pumanaw kan. Kat di asawam ti denam. Di kan agpakpakita ditoy. Babae ti impas ngay mo anak ko. Nagpudang maubing, kasmatlakan ka. Kaasi matyan ako, tatang. Apay kumakaasi. Santa matabaybayan. Tulungan kayo. At amat pensyon ko, apang suportar ko kada kayo, iti apo ko, anak ko. Agyaman ako, tatang. Nakasinsingpot kayo kanya. Kada kami, iti anak ko. Di napulos inuntan. Ngauray kasto iti nagpanaga. Nasakitan ka lang aruden, sa ungtan ka pa'y. Saan anak? Diyak maramid na ita. Kasi ti kanayon ko ngay bagakan ka. Datalangan ti agbinadang itirigat kan ginawa. Agyaman ako, tatang. Pabunyaga madagos ti apo ko. Di mo pagdanagan ti kwarta mabusbos, tas siya ti makam mo. Ay na, nananay ka na Kristiyano, apok. Nalpasan ti bunyag mo. Agyaman ako manan, tatang. Awanan yaman na, anak ko. Kaya yaman akmet. Tapinatgam ti kiddaw ko. Nga angel ti panaganta iti apo ko. Da kayo ti amaktang. Iso anoan niya ti ibagayo. Paspasuro taklatan kada kayo. Tamok mo't apasig apagsayaatan tayo atalo kada baby ti pampanunutin niyo. Kuna ni Mami, da kayo kano tinagpanagan kanya kitinagan ko nga angel, lolo. Agpaiso ka di. Eh, huwag mag. Apay, di mo kaya tinagan mo nga angel. Kaya't ko ata nagpintas, lolo. Nga maapay aday ta tinapili yung impanagan kanya. Gapo, tasi ka ti anghel mi iti inam. Naidumduma ti kinaragsak mi ni mami medidimtang ka ti biyag may. Ipatpatag da ka unay angel. Sikatid ti Diyos aparabor kada kami iti inam. Ipatpatag kayo mat, lolo. Kumusta ti panagadal mo, apaw? Mayat, lolo. Nasurok lama katawan. Agturpusak ton iti high school. Agyaman nak iti ado atulong yu, lolo. Agyaman akmat. Makitak ti kinasayat mo nga agadal, apaw. Sapay kuma, makalpas ka iti panagadal mo. Ikarik day ta, lolo. Saan kayo apaayan iti arapaap yu para kanyak? Gaputaan mo ka para iti pagsayaatak ti pampanunutan yu. Una, umdasan na pakaragsakan mi iti inam. No matunoy mo dagiti arapaap mo, apa. Mili anak, kada kadwak asimang pait, inanam adona, nubiak. Ha? Dona, iso ti bagbagak nga anak ko, ni Miley. Naimbaga oras mo, Medi. Kastamot, nana. Sige, sumrag kayo. Miley, okay ka dilakad ka no mga sawa akmanan. Awan problema kanyak, tatang. Noan niya ti pagragsakan nyo nga ramidan, suportaran kayo. Ay, pasensya ka na. Hanggang kasapulak mati katakunay na iti panaglakay ko. Iswa, sapay ko matamawatan na. Apay ko maasaan ngay, tatang.
Maawatan kayo. Dona, agyaman na. Kinayat na. Asino ako maakong dipili iti pakirelasyon na ikat ni bumakutak mo na balasan. Si kansalat na ilawan anagaram kanya. Nagasatakit di atakaskan ka. Tinagbali na nubya. Man nakaawat. Agambay ang taapama na makagraduar ti apo ko iti panagadal na. Pagsaritaan tayon taon. O kaano ti panagkasarta. Happy graduation, anak ko. Ay, kamao dyan, anak. Nakagraduar kamot lang. Agyaman na kada kayo kini Lolo, Mami. Ay na. Nakalpas ka niti panagadal mo apo. Sapay kuma. Tagbalin to na progreso ti biyag mo apo. Agyaman nak Lolo. Adda kayo latte itilikudan mi kani Mami. Manipod na ipas ngayak. Da kayon titimakder nga amak. Tinangisaksakad kanyak. Malala, diya kaya tiyag sangay. Agragsak tayo, hindi ta nakaturpos ka. Wan nga rod, tatang, mabalin mo nga ikasar ni Manang Dona Anobiam. Anya? Wan Lolo, ang mga nagpasugnod no diyo pala ikalaysa. Wan mo't nga min tatang. Sambutim ti panawen tani mapanan ti tawen tang. Pasensya kayon Lolo. Gapo kanyak, naitantan ti panangasawa yo. Ay, nasa na problema dayta. Dapat patag ti masakbayam. Yan ti bukod ko pagragsakan apo. And makauray dayta kasar-kasar. Madanon tulat ta. Kitaan da ito, doon na bakit? Ne, kabarbaro mo tapungan da ita. Wan, in regalo ni Angel nga pukog da ito. Adapay na iborda iti da ito apungan. Basa I love you, Lolo. From Angel. Nagpintasan ka day. Nandiyan ka buwan. Aywan kaya. Ang bakasyon taman kit di ijay lugar mi. Sigsigaan da na anak tatang ti panagawid ta. Kaano, bakit? Yan doon Sabado. Kasano day tangay kasangay ni Angel inton Sabado. Anya kumaita. Agam si ka no napatpatag jay apo ko ngam siyap nga asawam. Awan mo't maramida. Nayapay nga yakas tati bagbagam. Amumat no kasano kinapatag jay apo ko kanyak. Di makalitisido ko ni Angel. Tawan kat nga rod na bangunan na nga amana. Di mo kaya ti agawid. Siyak latang arurot ti agawid. Dona, mabit lang. Dona! Nukas tatang, nagawid nga iso? Ay, awan anak. Dakman amo iti dayjay nga asawak ta nagpasugnod san. Imbagak ladyak makaawid inton Sabado ta kasangay kat nga rod ni Angel. Ang nagpasugnod mutan. Allah, amangan mo't no agim imo nandiay asawam iti anak ko, tang. Amangan no pagarupan na anapat patag ni Angel ngam iso nga asawa yo. Ay, kasta karod mo't tinadlaw ko. Agam, mapay ko mga agibon kay. Kita muna mahit no kasano kinapatag ni Angel kanya. Alakat, ay aywan nyo tatang. Sige, tawag akin ton madamdama anak ko.
No kasta nakasangpet kan di ta lugar yaw, duna. Wen, no napatagakan ka. Sumurot ka dito yung lugar mi. Ngam no di ka umay lading ite. Sa anak meten nga agawid di ka. Anya, Uray mga sawa ka niti sa bali. Bye! hello, hello. Ay, anya ti asawak. Tang! Anak ko lang nana doon ha. Magpaspasugnod. Yakman na mo iti dayjay at tao. Surutin nyo lang ng tatang. Ingkay ay aywan. Amangan mo't no urayan na lati panangay ayoyukan ko na. Anyan dayjay ando na. Sige ta surutek to. Saan tan nga agawid ijay lugar yu, Fidel? Dito yung lugar mi, ti pag naidanta. Anya, apay. At ka di mo nagustuhan ni balay. Diyak magustuhan ter aramidem. Iparupam launay kanya ka dapat pategjay anak mo ken apo ko. Ngam iti siya nga asawa. Doon na, agpapada ti panangipatag ko kada kayo. Sana mabalin ti kasta. Sana rumbang apagpapadaem ti tratom kada kami. Siya ka ati ad-ada nga ipatag ken pangibukbukam iti atensyon mo. Tas siya ti asawa mo. Numay ka rin masyaklaan ti patag mo. Sige, agsubli ak ijay lugar yun. Ngam, no saan, dito'y kalaangan nga agnain. Ay, sana mabalin doon na. Diyak mabalin na panawan dagiti akinay di balay. No kasta nga rod, jak sumuro ken ka. Agawid takit din ni balay. Manjak, basta saan akon asumuro ken ka, Fidel. Saanen ang nagsubli niti balay ni Nana Donna, Lolo? Amang ano nakiasawa mo tiniti sa bali. No kasta te kayat na. Awan marami na kapaok. Ni, adda tao, Lolo. Dito ikalaag. Inakita no asino na ita. Ruben? Wan tata, isyak nga ron. Dandan hindi ka na ilasin na. Nabayag namin ti panawin na dito nagkikita, tata. Wan nga rod. Apay nga ita ka lang agpakita. At ito ka sa laysayan, tata. Nabayagan na nabaloak. Natay ti asawak. Gapu iti sakit na kanser. Aniya. Pasensya na. No itala si marungkarak dito, tata. Aklo na. Ado ti nagkurangak iti anak yo. Kastano ti apo ko yo. Di nakamutan am mo ti anak mo. Agparinto mga iti sangwanan nyo, tata. Tagpagpakaasyak. Iyam amudak kumay ti anak ko. Nupayawan serbik nga maparakan ko na. Agkidawak iti pamakawan. Amo ko man nakaawat kayo, tata. Maawatan nyo tirek na kas may sang ama. Kaya't ko makita kan makasarita ti anak ko. Bareng maingkanak pa iti may sagundaway. Ay, alaala tumakder ka, Ruben. Sumrek ka ta kasaritam ni Angel. Yam amu ka ken Juana. Ang nehjak may karay no maawat na ka nga amawan no saan. Pakawanan na kumanak ko. Nagbalinak nga responsable nga ama. No ikan nak iti may sagundaway. Tapno may pariknak ti pamatag ko kang anak ko. Agyamanak. Sorry. Ngamjak kayat. Angel, anak. Awatan tan ni dadin. Saan? Jak kayat, mami. Angel! Meli, kaguran nak ti anak na. Pakawanan na kumamat. Ay, ayatan ka. Nabayag anak po ko. Di ka pulos nagparparik na kada kami iti anak ta.
Ikan na kumapay ti may sagundaway. Agsubliak ka da kayo. Kat sabay ko tama pa kawandak pa'y. Agpakpakasyak, Meli. Mawatan ka, anak ko. Saan ka alapdan no awatan manan ni Ruben? Total, nawaya ka matan. Tanatay magaya man ti asawa na. Ay, ato pa'y laang ni Ruben. Saan mo mahitabasol no agayat kalatakan ko, ana? Masya na ka ni Ruben. Uray kas jay tinaramid na iti kalabas. Sumkan latamat ti asik kan ko, ana. Nangruna kag may-maysan ngagbibiyag. No makita ka naragsak ka. Naragsak kag matan na. Ni Angel, saan na ang maawat ti ama na? Ala, takasaritak ti apo ko. Nasakit tinakam ko iti amak lolo. Idi kasapulan mi kaninana. Nagpukaw. Ti pagrebangan nakas ama, da kayo tinangipaay. Iswada kayo lang kan ni mami ti rumbang ipatag ko. Angel ako. Saan ang nasaya at agimula iti sakit tinakam? Tay ko na nga rodan. Kada makabasol kan ka, kat agkid daw iti pamakawan, ay pakawanam. Tapno pakawanan nakamat ti apo. Lolo. Ala, sapay ko matamaawatan ti inam. Awatan naman ng ti amam. Tamok ang napatagpayla ti amam kaninanang mo. Itid ta ko matipagragsakan ti inam, apo. Iso apakawan na mo ti amam, wan? Laglagi pa. Saan mi ngayon surukan ka aguraam ti amam? Kenura anyat mapaspasama. Amam tulat ta ni Ruben. Isuda iti inam tinagtaudam. Ne, Angela na. Anya da ito inyawat mo kada kami kanita. Lukatan niyo, ananang. Sikan timang lukat, Ruben. Wen, Ha? Dua asing-sing? Uwan, mami. Sing-sing. Panawanan tapnornusan niyo ti bagbagyo. Agkasar kayon. anya? Di yu pagdanagan ti magastos. Tasyak ti makamo. Tinapatag. Agkasar kayon. Tapnonan anayon ti panagasawa yung mami. Daddy. Lukas ta. Maawat mo kaya ma'am, anak ko. Uwan, mami. Agyaman ak. Ipatpatag ka mo na anak ko. Kat ulitak man ang tiagkid daw iti pamakawan. Pakawanan da kumamat no ginora kayo, daddy. Ngam saan itan. Pinunas kon ti sakit tinakam ko. Kat dua kayon kan ni mami nga ipatpatag ko. Patpat ganda ka mat, anak. Natural laang kadatayo ti masakitan. Ngam di mo ipalubos ngagtalinaad day ta sakit tinakam iti kaunggam. Mamakawan ka tapno at adda amabindisyonan ka. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.